Bueno, como les dije en el video anterior, vamos a tratar de que en el lugar donde tenemos un poco de ruido ambiente y nosotros queríamos poner ruidos de naturaleza, de pájaros, vamos a superponer este sonido y de paso vemos si se tapa lo que no queríamos que aparezca o si tenemos que hacerle algún efecto más para que eso se vaya o recortarlo. Bueno, vamos a agregar el sonido ambiente de cuando Martina sale al balcón, vamos a importar audio y buscamos aves. Bueno, acá tenemos el sonido de aves, pero nos puso, fíjense, en otra pista paralela y si nosotros le damos play. Esta historia transcurre en el año 2020 en el barrio de San Cristóbal, precisamente en un edificio. En el inicio yo voy a tener una cortina musical diferente, después la vamos a buscar. Esta parte de los pájaros solo la quiero en esta sección, ¿la ven? Que es donde ella, antes de empezar a hablar, sale al balcón y escucha ese sonido. Vamos a ver, me gusta más. Esto lo borro, me lo llevo. Ah, no, todo no, vamos a hacer así. Voy a seleccionar todo y lo voy a mover. Quizás hay otra manera de moverlo, pero no lo sé. Lo corto de donde quiero cortar, ya me lo saqué de ahí, y lo pongo acá, en el mismo momento donde el narrador termina de hablar y ya vamos a la escena del balcón. Todo esto transcurre en el balcón, así que esto puede quedar de fondo todo el tiempo. A ver, vamos a ver. Fuerza a salir a su balcón. No, esto que está acá yo no lo quiero, ¿sí? No me sirve. Por lo tanto, lo voy a tratar de borrar sin que se vaya. A ver. Bueno, no, directamente lo borro, perdón, lo borro, pero todo esto de acá lo voy a mover un poquito para que antes de que empiece a hablar se escuchen bien el sonido de los pájaros. Edición, cortar y lo pongo por acá. No, perdón. Acá tengo que tocar. Si toco arriba ya se reproduce, tengo que tocar en el medio. Ahí. Y edición, pegar. No me sirvió, el sonido ambiente no me tapó el sonido de la grabación, así que lo volé. Vamos desde acá. A salir a su balcón. Ay, qué linda se ve la plaza desde acá. Mirá vos, nunca había salido, se ve lindo, ¿eh? Bueno, entonces, ¿qué es lo que quiero? Quizás que esto tenga más volumen al principio y después cuando empiece a hablar, que bueno, que el fondo, que el sonido ambiente baje un poquito. Lo mismo pueden hacer con todas las cortinas musicales. Entonces vamos a ir a efecto, amplificar y vamos a subir un poquitito, no mucho porque cambia un montón, un poquitito el volumen, digamos la amplificación de este sonido. A ver, parece que lo hice mucho. Bueno, ustedes van viendo, a ver. A salir a su balcón. Si no me gusta, como en este caso lo que hice, voy a edición, deshacer, amplificar, ¿ven? Les dije poquitito y yo lo hice un montón. A ver, efecto, amplificar, subimos apenitas, a ver ahora. Y bueno. No me está quedando bien. Entonces les voy a proponer otro modo. Este amplificar es para el volumen. Vamos a deshacer. Y entonces lo que podemos hacer es un sonido más envolvente, ¿no? Y a este sonido envolvente, en esta parte, marcamos un punto acá, esto, y esta parte la amplificamos un poquito. ¿Sí? Queda un sonido más envolvente, más como un sonido más principal. Y después, recuerden, lo hice con este icono de acá, pero siempre marquen un punto donde quieren que esto cambie y después sigue normalmente. Vuelvo a seleccionar la herramienta de selección para seguir trabajando y vamos a ver ahí. Salir a su balcón. Ay, qué linda se ve la plaza desde acá. Mirá vos, nunca había salido, se ve lindo, ¿eh? Bueno, si quieren, ven, fíjense, después de que